Kuid jah, ilma naisteta on kurmail. Nüüd, kus sul enam nii palju raha ei ole, kas naisi kipub ka nagu vähem tulema? Jah, ma olen kaotanud igasuguse veetluse. No te olete praegu väga isu äratav välja. Ma istun lähemale või? Ainuke naine ja armastus on võibolla, mis on number üks. Teised asjad on kõik nii kõrvalist asjad. Mehed räägivad armastusest.